Ubing. Anya nga tayo iti mariknam no ada iti mang uyawkin ka. When ada dagiti tattao, when ubing nga garamit yan nga nasayat, nagitubing nga mangbulikin ka. Di ba nagrigat? Kat iti dahito nga gundaway, manggagam iti istorya, may pepan kin Jesus. Manipod iti panagsagaba na idi nga isuna ket dinusa dagiti tattao nga awan mo iti gapgapuna. Ket amoy ubing nga nagrigat dati nga pasamak ni Jesus. Gaputa pinabigat da ni Jesus iti nadagsin akayo nga naaramid a krus. Sada sinapsaplit. Ket adamot dagiti tattao itaglawlaw na nga maragragsakan. Iti dito nga panang parigat dakin ni Jesus. Ado dagiti agpukaw nga naduma-duma dagiti bagadang nga nasihat may papankin ni Jesus. Yung adamot ubing dagiti tattao nga gayayat kin ni Jesus ket palalo launay iti panagladingit da kin panagsangit da. Kaputahan da nga maibturan ang mangkit kita iti kasasad iti deto nga napasama kin ni Jesus. Ket dagiti soldados ubing intunong da ni Jesus nga mapan ijay bantay kalbaryo. Ngem gaputa marigatan isuna ada iti maysa nga lalaki nga agnagan iti Simon nga nagapu isuna iti norte ijay Afrika. Ket iso iti timulong ken ni Jesus. Kabayatan nga ipagpagnada iti dayta nga krus manipod iti bantay kalbaryo. So nga piman iti napasamak ken ni Hesukristo manipod iti dayto nga gundaway. Ngem tinakaradladingit nga napasamak ubing. Idin nga nakadanon da iti lugar nga pakailansaan na pinaidada ni Jesus. Ingalot da dagiti ima nasaka na manipod iti dayta nga kayo nga nagsinan krus. Ket nilansaan da iti dayta nga dakulap ni Jesus kin uray pajidapan ni Jesus. Ket napalalo launay itinarik na ni Jesus nga ut-ut manipod iti dayta nga inaramid na nga numan pa'y awan iti nagbasulan na ngam isuna iti nadusa isuna iti nang sagrap ket manipod iti panakailansan na ubing adamot iti kadwana nga duwa nga kriminal nga naiiyabay kin ni Jesus. Ket dagito yung kriminal rumbeng laeng nga isuda iti madusa gaputa da iti san nga nasayat nga naramid na ngam ni Jesus. Han nga rumbeng ko mga madusa gaputan ni Jesus ket perpekto awan iti nagbasulan na numan pay kasta sinagrap na manipod iti daytoy nga panakadusa gapu iti kinadakes dagiti tattao. Sikakin siya ubing ket managbasol met. Kas kuna iti Biblia ijay Isaias 53 verse 6. Mayarig tay amin iti karnero a napukaw. Nagturong ti tunggal maysa iti kinaykayat na ngem impabaklay ni Apo kinkwana ti dusa maipatay kumakadatayo. Mayarig tayo itikas dagiti karnero ang mapukaw. Gaputan tayo nga mutar aramiden. Ket gapu iti dayta sika siya ket nagbasol. Anyaya gamin iti basol. Ti basol iso dagiti banag asa wen panunuten aramiden asan ang makayayo kinni Apo Dios. Anya nagiti basol nga malaglagit mubing. May nga example ti basol ket jay panagsao. Itihan nga naimbag iti padam a tao panagulbod. Gibagbaga katihan nga pudno. May isang example iti basol iti panagpanunot tihan nga nasayat. Makikitang pay laeng jay
tao nga ada iti naramid na kinkakit pan panunuto mo. Agalwad kang sagana ka madamdama taggibalisak. Wenno sarin tayo iti ima tayo. Kas kuma iti panagala iti hantay nga kukwa. Wenno sarin tayo da ito yung ada iti mga pakin ka kat usarim da ito ima nga bumalis. Ubing hanya nasahat da ita. Ngumnuman pa'y kasta gapu iti basol. Ni anak ka ang managbasol. Kat awan iti kabailan ti tao nga mangilasat iti panakadusa gapu iti basol na. Gapu tarumbag lang nga madusa iti tao. Gapu ta nagkurang tayo. Iti imatang napod Diyos. Kat gapu tamadi launay napod Diyos nga ti tao kat adan iti basol. Masapol ang madusa. Masapol nga agrigat gapu iti basol. So gapu lang jay duwa nga kaabay ni Jesus ket nagrigat na mo't na ilansada kadagiti krus nga nagtakdiranda gapu tarumbeng laeng nga isuda ket madusa ngem dagiti tattao bing kaya't da ang madusa ni Jesus. Kaya't da ang madusa ni Jesus. Simula nagraragsak da. Digay soldado nga da iti abay ni Jesus. Kit nagsusugal da. No sino iti makaala jay. Bado nga piningis-pingis da. Kasi iti dayta nga pasamak. Ta inumumsi inuy-uyaw da ni Jesus. Ket di may sa nga kriminal nga ada iti abay ni Jesus iti kanigid kunana. Nupuddo nga sika ti Kristo. Uno di ibagbagada nga misaya. Isalakan mo tabagim. Ken isalakan na kami mo't. Numan nga simong sumbat ni Jesus. Manipod iti dayta nga kinuna. Iti dayta nga kriminal nga nilansa iti abay na. Dudikit nagkararag isuna numan pa'y marikna na iti napalalo nga ut-ut. Nagkararag isuna inkararagan na dagiti nangilansa kin dagiti tattao. Nga nanguy uyaw kin nang katkatawa kin kuanakit kunana. Ama, pakawanem isuda. Gaputan da nga mo iter aramidin da. Ket iti deta gundaway matmatayin ni Jesus. Manipod iti panakailan sana. Ngem inkararagan na isuda. Gaputay ay tinalaunay. Sikakin siyak ubing ket ay atin launay mo't ni Apo Diyos. Nga Apo Diyos ay atin na ka iti so amin. Tako na iti Biblia iti umuna a 1 upat 8 or 1 John chapter 4 verse 8. Kaso iti naisurat ti saan nga gayat saan na nga mo iti Dios. Tati Dios isu ti ayat. Nga po Dios isu ti ayat. Kasano nga impakita ni Jesus. Uno, ni Apo Diyos ngay ay tinaka, ay tinatayong. Siyempre muna, impakita na ngay ay tinatitao gaputa pinarswa na tayo. Inikanda tayo iti sirib. Nga mga iwan, kada iti dadumapay nga pinarswa na Apo Diyos. Amo ni Jesus no niya itirik na, iti tunggal may sakada tayo. No sikakit naragsak, no sikakit agladingit kinda dumapay. Ngam amo yung ubing. Nga na Apo Diyos, iti panagayat na kanatayo, inyeg na mo't iti kinasanto titunggal maysa. Nga na po Diyos na santuan, awan iti basol, kinkwana, hanang ayatin iti basol, sot ka po na nga iti kayat na po Diyos kahit han ko mga madusa ti tao, manipod iti basbasol na. Kasta iti panagayat na po Diyos, kinka, kanyak, kinkada tayo amin.
nga iti daytoy nga pasama ken ni Jesus. Nagsagaba isuna. Inako na amin. Ayat na lang met nga may salakan ti tao ken uray pa dagiti duwa nga kriminal nga nailansa iti abay na. Nganuman pa isuna kuma iti rumbeng a madusa. Ngam impakita ni Jesus ti ayat na kadakwada. Aging nga nagririyaw dagiti tattao. Matay ko man iti dayta nga Jesus. Kinuray pa dagiti nga soldado nagsusugal na. Pinag-inagawan da iti dayta nga kawes ni Jesucristo. Agiga nga kinatkatawan da. Nga kuna dagiti nga tattao. Kaya nang agasan dagiti masakit. Kaya nang salakniban dagiti sabsabali. Yung mismo nga bagina. Hana nga masalakniban, hana nga may isalakan katkatawan da. Katkatawan da iti dayta nga napasama kin Jesus. Ngam amuyo. Nagsaumit. Di may isa nga kriminal iti abay na iti makanawan. Kit kuna iti dayto nga kriminal. Rumbeng lang ang madusa ta. Ngam iti dayto nga tao awan mo iti basol na. Sut kuna na apo, laglagi pindak to, numapan kanton iji pagarian ti Diyos. Kit amuna nga marigrigatan ni Jesus. Sut gapuna nga kunamit ni Jesus, iti dayto nga kriminal. Manipod iti dayto nga aldaw. Makipagnaid kits kumuyog kanto kanyak ijay paraiso. Gaputa iti dayto nga lalaki. Imawag kin ni Jesus, pinatinangan ni Jesus iso iti manubot kin mangisalakan ngagturong tujay langit. Kit nagyaman iti dayto nga kriminal. Gapu iti naaramid ni Jesus kin iti inkarina kin pana. Adamot iti tiempong ubing nga nagyaman ka kinapod Dios. Gapu tinaramid na kin ka. No inawat mo isuna kas manubot kin mangisalakan mo. Masabol kumamot nga pagyamanam. Ni Jesus itabiyag mo. Malabit inawat mo ni isuna. Malagip mo. Diyay tiyempo nga inawat mo isuna. Nga isuna iti manubot kin mangisalakan. Malabit malaglagip mo. No kas ano iti panagrigat na, panagsagapa na. Manipod ijay adal nga namwam iti panakadusa, panagsagapa, panakailansan ni Jesus iti krus, iti kalbaryo. Ngam pulos man lang, han ka nga nangitid, iti oras. Tapno agkararag, kinagbasa iti sa una. Tapno pagyamanan, dagibanag nga, inaramid naga po iti panang, nilasat na iti, panakadusa iti tao, manipod ti basol. Agyaman ka kumakin kwa na, ay tinubing. Nga puta, si pupudno isuna, tinarigagayan na nga, isakripisyo iti biyag na, gapukin ka. So gapu na ako na iti Biblia, iti may kadwa, nga Korinto, siyam, 15, 2 Corinthians, chapter 9, verse 15, kit kastoy iti nailanad, ay tinubing. Agyaman tayo iti Diyos, gapo iti san ang matagadan asagot na. Agyaman tayo kinapo Diyos, gapo tahan tayo sukatan, iti nisang-isingayan nga sagot na awan sabal nun ni Jesus. Tibiyag tayo. So gapo na nga, nung inawat mo ni Jesus akas manubot kin mangisalakan mo, ay tinubing. Han mo kung mga liplipatan, iti agyaman kin Jesus. Kadag iti nagapwanan na, kinaaramidan na, itibiyag mo. So nga iti dito nga kriminal, kasaloon na iti panagyaman na. Gabuta namnamain iti dito nga kriminal, nga makuyog nanto, madinaan nanto ni Jesus iti langit. Aging nga limabas iti sumagmamano, nga oras. Marigatan nga talaga ni Jesus. Gapo, kadig iti sugsugat na.
Agingga nga iti katingan iti aldaw simip ngayt. Manipod iti talo nga oras. Ket intultuloy ni Hesus nga nangibakla iti deta nga panakadusa iti tao. Kariti basbasol. Ket agmay sa isuna. Pinanawan iti Dios Ama iti deta nga anak. Kapu iti basol. Isuna iti nangawit amin. Ket kadagita nga sumagmamanong nga oras. Nagsagaban ni Hesus sinagrap na iti pungtot kin panakadusa. Napo Diyos iti basol, ti tao. Sut ka po na, nga kunan Jesus. Diyos ko, apay nga binaybayan na. Amo ni Jesus, nga manakabalin iti ama na sa dilangit. Ngam iti deta nga balikas na. Di ba, nagsanaang adinggay? Ngam iti maudi nga balikas na, kunana, nalpasing. Nga panangipakita ni Jesus, nga iti basol, ket pinakawanan nga po Diyos. Nga oray pa iti basol mo, kin basol ko, ket kabailan apakawanan ni Jesus. Gapot ta binayadan nan iti dayta nga basol, manipod iti panakailan sanay di krus. Nagayos iti dara nga isu daytoy iti mangdalos kinka kanyak kada tayo amin manipod kadagiti nga basol. Ngakas ko na iti Biblia iti 1 John 1:7. Umuna chapter 1 verse 7. Ket ti dara ni Jesus nga anak na ugasan na tayo iti amin a basol. Ugasan na tayo iti amin a basol. Nga dagiti tattao numanpay nagsukir da kinapod Dios ngam iti dayta nga perpekto nga anak nga adu iti nasayat nga naramid na si waya-waya nga nangindaton nangisakripisyo iti biag na gapu kada tayo amin gapu ta isulaeng ti makapakawan makailasat kada tayo iti panusa iti basol nga inted iti Diyos tayo. Na ilan sa isuna ijay krus ay tinubing. Na itanam. Ngam iti may katlungal daw. Nagungar isuna manipod iti deta nga tanam. Ket iti deta nga tiyempo ayatin nga anak ubing. At dan asibibiyag isuna ijay langit. Panangipakita na iti panangbayad na. Parang subot na kadat tayo iti basol. Nakumpleto ni Jesus. Timbasapol nga aramidin na maniputi panakadusa iti basol. Sutga po na kunaan ni Jesus. Iti ama na sa dilangit. Ama, iyawat kun kin ka iti biyag ko. Kin iti dahit yung espiritu. Kit nagdumog isuna. Kit natay. Aging nga da iti masidag. Nga soldado. Tapno mapanagnikanda nga ni Jesus na tayo, dinuyok da. Iti bakrang na. Kit adu iti nakakita. Iti dayta. Adu dagitag sa sangit. Pakiramanan. Iti inana nga ni Maria, dagiti babay nga adalan na kin ni Juan. Nga mga ayat kinkwana. Kit manipod iti dayta nga panakatay ni Jesus. Hala nga dahito yung ordinaryong ipapatay. Gaputa iti panakapatay. Ngano iti panaguyos ti angis ni Jesus manipod iti krus. Kahit imay iti napigsagan ganad. Nagganganad ayatin nga ubing. Kahit iti dahito nga panagganganad. Jidakkel a kurtina iti templo kahit nagpisang. Nga iti dahito nga kurtina iso dayta iti mangisiparate mangiyad dayo. Iti Diyos kinti tao. Gapo ti basol. Sud gapo na nga iti templohan nga mabalin nga magasret. Dagiti tattao manipod iti deta nga bangir iti kurtina. Nudiket jay kangatwan nga padi lang ti magasret. Gaputa ti tao
adan isuna iti basol. Ngem manipod iti dayta nga panagenggened, napisang iti dayta nga kortina. Panangipakita nga Apo Dios nga pinarbeknan iti basol nga nuluktanen iti ruangan para kadagiti amin at tattao gapo kadagiti basbasol da. Gapo ta in sakripisyo ni Jesus iti biyag na para kada tayo. Amin. Sud gapo na nga manipod iti deta nga pasamak ay tingumbing. Nakita dagiti Roman centurion wenno dagiti soldados iti Roma tinapasamak. Kitnamati da ket kunada agpayso nga isu daytoy iti anak ti Dios. Agpayso nga isu daytoy ket anak ti Dios. Ket manipod iti dayta nga panaka patay ni Jesucristo. Ada iti maysa nga nabaknang ngagnagan Jose. Agayem ni Jesus. Ket di mawat ti pammalubos kinni Pilato nga gobernador. Nga isuna kuma iti mangala iti deta nga bangkay ni Jesus tapno ti kastakit maitabon na iti nasayat a lugar. Agingga nga inalada iti deta nga bangkay binalkot da iti lupot ket ipanda iti maysa nga kuweba agingga nga nasiraan iti bato. Ngem amuyo maamak dagiti pangpangulo iti Israel kay dagiti pangpangulo nga gapo nga rod iti naipadto ngagbiagto iti mekatlong aldaw. Sot gapo na nga dimawat da iti pamakada. Manipod kini Pilato nga amang ngitiyag kuma iti gwardya tamangan no takawin da jay bangkay ni Jesus. Ket amangan no makonbinsir dagiti nga adalan nga ni Jesus ket pudno nga nagungan isuna. Sud gapo na nga sinilyuan da panangipakita da iti dayta nga butbuteng. Gapo iti dayta nga naipadto nga naikari may papankin ni Jesus. Nga handa nga nalagip. Nga ni Jesus isukit nindaklan kin perpekto nga anak ti Dios. Nga natay para kadakwada ket kabailan na. Iti so amin anak kadatdatlag apasamak. Sud gapo na ubing na amiris mo ngatan iti daytang ipapatay ni Jesus iti krus iti Kalbaryo. Yan tangay tananggam iti daytang nga istorya. Gapo iti napalalo unay a panagsagaban ni Jesus iti panakadusa na panangibaklay na iti panakadusa iti tao. Kuna iti nasantuan a surat iti Romans chapter 10 verse 13. Roma 10:13. Ket kasoy iti naisurat. Misalakan ti siya sinuman nga umawag iti Apo. Kahit nasawen, umawag ka kini Apo Dios. Ibagbagam, patyem, ipudnom nga ni Jesus. Isu iti mangisalakan ti biyag mo. Isu iti makabal ang makapakawan kin ka karag iti basbasol mo. Sud gapo na nga no, kahit mong awatin isuna, di tapusom, di tabiyag mo. Agtuktuktok isuna iti dayta nga rida winurangan ti pusom. Ket luktam ko maayatin nga anak, ayatin nga ubing. Awatin kadi ni Jesus itapusom. Dawatek man iti panagkidem, panagdumog mo, ayatin nga anak, ubing. No, tarigagayam iti umawag nga ni Jesus iti manubutin mangisalakan mo. Sumurot ka iti dayto nga kararag. Amami anay langitan. Agyamanak iti ayat mo kanya. Sanak amay karikin ka. May sak ama nagbaasol. Sana nadalus. Yung agyamanak iti
naramidan iti bugbugto nga anak mo nga ni Jesus. In sakripisyo na iti biyag ni Jay Cruz, numan pa'y natay. Ngam iti may katlungal daw, isukit na gungar. Agyamanak iti day tanga nimbag adaman. Ngarod, si Papa kumbabahak iti day nga gundaway. Awatek ni Jesus akas manlumutin mangisalakan ko. Idaydayaw ka iti isu amin nga biyag ko. Tulungan nak nga si kalaeng iti pagturungan iti biyag ko. So dahito iti kararag ko, itinagan ni Jesus. Amin. Aitin nga nak, aitin ubing. Sapay kumata na pabilig ka maneng, manipod iti dayto nga aldaw. Nga iti panagsagaban ni Jesus. Impakita na tayat nakadatayo amin. Numan pinagsagaba isuna. Ada itagur uray nga namnama para kin ka, para kadatayo amin. Agyaman nak apo ti dayto nga gundaway, mura pe kadagito nga ayatin nga ubing. Adimngag iti dayto nga istorya. Salaknibam isuda, patalgedam, manipod iti ayat mo, panakabalin mo. Sikat ti may daydayaw, ti dayto nga gundaway. Sublik apo iti dawkin panagyaman. Ti so dayto iti kararag ko, itinagan ni Jesus, apo kin manlubot mi. Amen.